Nuummi utoqqaat illuanni pulaarpugut. Pulaagarpullu tassa Mette Abelsen. Haluu Mette. Haluu Peter. Tassa ukiuni kingullerni imaluunniit ukiuni qaninnerni kingullerni naapiikkaangakkit ilaanni aperisarparput kinaavit. Taava oqartarpunga uanga Peter. Taava nassuiaanikuuarma ullut arlaanni pitsaanerusartoq assut inuit oqaraangata qanoq ateqarlutik. Isitit imaat pitsaavallaarunnaarsimammata. Maannalu utoqqaat illuannut nuussimallutit. Immaqa taanna pissutiginngigaluarlugu naluara illit qanoq nassuiarsinnaaviuk taanna. Ilumoorpoq tassa isikka pillugit maani utoqqaat illuanni pinikuuvunga, maanga utoqqaat illuanni pinikuuvunga. Tassa isigisaarutigilluinnarnikuugama. Aamma ilumoorpoq taanna oqartarama ilassisut, kikkuunerminni taasisut assut qujagisarlugit. Tassami ilaatigut nalunngilara inuit ilassisarsimagaluartut kisiannili uanga takusinnaannginnakkit ilasseqqinngikkaangatsit, tassami oqanngikkaangata ilaa taava qimaannartarsimagaanga. Taavalu kingornatigut paasigaangakkit uanga assorujussuaq ajuusaartarpunga inuit ilisarisimallugakkat ilasserusukkaluaqigakkit aamma ilisarsinnaajunnaarluni inuuneq ilungersunartorujussuugami. Qanoq taamatut isigisaarukkiartornerit imaluunniit isitit sakkutilliartornerit, isivit sakkutilliartornerit imaattoq pissutigalugu illit nammineq misigissutikkut oqaatigisinnaaviuk anniaatigisarlugu imaluunniit arlalissuisarlugu? Aap, anniaatigisaqaara. Assorujussuaq ilungersuutigisarpara. Uanga aamma suliuartuusimagama. Tassami 14-inik ukioqarlunga angajoqqaakka qimappakka efterskolemi pigama. Taavalu nammineerlunga inuuneq ilinniartuuninniit ingerlassimavara atorfeqalerninnut ueqarninni qitorniornitsinni. Taavalu aamma uillarama nammineq soorlu ingerlassinnaavakka, aqussinnaavakka, soorlu pappialaappata aammalu angerlarsimapput sapinngisannik soorunami amigaatigigaluarlugu ilaa maqaasillutalu pigaluarluta. Kisianni nammineerneq sungiusimasorujussuugakku. Taava namminersinnaajunnaarneq inummut oqimaatsorujussuuvoq misigisaq. Assut uanga oqartarpunga aamma nappaateqarsimagama tassami annertuunik ujarattanik pilatserujussuarnikuuvunga taavalu uummatima taqarsuit milinnikuummata aamma uummatinni pilatserujussuarnikuullunga. Tamakku suunngitsutut kingornatigut isigissinnaavakka isinik nappaateqalernermut sanilliullugit. Tassa imaakkami pisinnaajunnaarneq assorujorujussuaq inummut namminersorluni inuusimasumut assorujorujussuaq oqimaappoq nappaat. Nappaatinni tamani uanga oqimaannerpaasoraara inunnik allanik isumalluuteqartariaqalerneq. Aamma taanna pillugu tassa utoqqaat illuanut pivunga. Pissutigalugu nammineq angerlarsimaffinni ilaa. Sulisinnaajunnaarpunga, suliniapajuttarpungami kisianni amigartorujussuit atuarsinnaanngilanga, assassorsinnaanngilanga. Assassulaarsinnaagaluarpunga kisianni suliami inernerit takusinnaanagit issanngunartupilorujussuuvoq. Taamaattumillu allatut ajornartumik nammineq kissaatigisimavara utoqqaat illuanut pinissara. Utoqqaat illuat taamatut isigaarsutunut atussallugu piukkunnartuuva? Isumaqarpunga, aap, soorunami allamik periarfissaqanngilagut ila. Maani immikkut ittumik isigiarsutunut imaluunniit tappiitsunut angerlarsimaffeqanngilaq. Kisianni utoqqaat illuanni nammineq ininnguaqarpugut taava utoqqaqatigiit ilagisinnaavagut. Angerlarsimaffitsinniikkaluarutta soorlu assersuutigalugu uanga. Niuertarfiliarsinnaanngilanga, nammineq bussinik angalaarsinnaanngilanga. Taava mattusimasorujorujorujussuartut pissuugut. Kisianni maani utoqqaat illuaniitilluta sammisassaqartinneqarpugut. Aliikkusersorneqartarpugut. Atuffassisoqartarpoq. Allatulluunniit soorlu aliikkusersoqatigiinneq, ataatsimoorneq. Tassani assorujussuaq iluaqutaavoq uannut. Aamma nalunngilara inunnut allanik nappaatilinnut utoqqaat illuat pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq. Soorlu utoqqaassutigut ukiugut naligiinngillat. Inuusunnerusoqarpoq aamma utoqqarujussuaqarpoq. Tassalu taamaattut allamik qinigassaqanngitsutut uanga isigaakka utoqqaat illuat. Pissutigalugu tamatsinnut oqilisaaterujussuuvoq. Nammineq ininnguaqarluta kisiannili aamma ilavut soorlu utoqqaqatigut inuit allat peqatigisinnaallugit. Aamma uanga nammineq sulisimaninnik utoqqarnik nalunngilara aamma ilaquttaasunut isumaqarpunga assut pitsaasoq pissutigalugu ilaquttat angerlarsimaffinni ikiortinut aamma pisortaanikuuvunga. Taavalu tamakkua weekendini alakkartarnerani oqaloqatigisarneranilu ilaqutaasut ilaa immaqa paasisarpakka assut ilaquttamik utoqqanngortut aamma sapilersut utoqqaat illuanni pinissaat aammalu pineri kissaatigisaraat pissutigalugu angerlarsimaffimminni isumaalunnissaagaluartut utoqqartaminnut. Taava massakkut nalunngilaat nakkutigineqartut aammalu nammineq eqqissillutik sinissinnaapput. Qanoq pisoqarpat tupassapput utoqqartartut angerlarsimaffimminni kisimiissimappat. Taamaattumik uanga inuit oqartartut utoqqaat illuat ilaatigulluunniit allaat taaneqartarpoq utoqqarnut eqqaavittut. Uanga taama oqarsinnaanngilluinnarpunga. Tassami utoqqaat illuat siunertaqarpoq. Inuit sulisimasut, sulerujussuarsimasut aammalu angerlarsimaffimminni ilaquttaminnik napatitsisuusimasut pisinnaajunnaarlutik taamannak. Aammalu assigiinngitsunik immaqa nappaateqalerlutik. Taava utoqqaat illuat angerlarsimaffissaavoq tamakkununnga ullugut kingulliit ila eqqissilluta najugassarput aammalu qasuerserfissarput. Uanga taama isigisarpara. Uanga utoqqaanngikkallaramali tassami pisinnaagallarama oqartarnikuuvunga uanga pisinnaajunnaaruma utoqqaat illuaniikkusunneruvunga ilaquttannut imaluunniit inunnut allanut, qanoq oqassuunga, ikiorneqarnissanninngaanniit. Ullumikkummi imaappoq generationit arlariit, tassa kinguariit arlariit, pissutsigut ulluni ineriartornerni imaluunniit ukiuni ingerlanerani, ukiut ingerlanerani qangatut pisinnaanngilagut soorlu siuligut aatakkui, aanakkui, taava angajoqqaavi, taava kinguaavi illoqatigiissinnaapput taamani. Kisianni ullumikkut taamaaliorsinnaanngilagut. Assigiinngitsunik peqquteqarluta. Soorlu assersuutigalugu ilaqutariinngortarput ullumikkut inuusuttunnguit qitorniorlutik. Aammalu perorsaariaatsit taamani ullumilu assigiinngitsorujussuupput. Aamma utoqqaat imaluunniit utoqqartaasut ningiukkut, aatakkut, aanakkut akuliuteqqajaasorujussuusinnaavugut. Aamma uanga taamaappunga qitornaminik perorsaanerat uangalu perorsaasimanera sanileriisinneqarsinnaanngillat. Soorlu assigiinngitsorpassuupput inooriaatsit. Ullumikkut utoqqaat kinguaavilu illoqatigiinnissaannut ajornartorsiutaasinnaasut. Mette, tassa taanna perorsaaneq tikillatsiariarakku. Qassinik meeraqarpisi? Ja, arfinilinnik meeraqarpugut. Niviarsiaraanni immaqa? Naa. Nukappiaraq sisamat, niviarsiaq marluk. Taava oqartarput utoqqanngoraangamik ilaat inuit. Angutinnguartut ilaa arnannguartut. sunnguartuuit? Uanga siornatigut tamakkua immikkoortiteriniarneq ajoraluarpunga kisianni ernutaqarama arfineq-marlunnik. Taavalu ataasiinnavimmi arnartaqarlutik. Taava taanna arnartaa ilissaqartariaqarmat arnanngualernikuuvunga. Taava aamma angutinnguartussimassuutit ukiut arlallit malugassiornitigut, ila ukiorpassuit malugassiornitigut. Mario, uiallarakku. Tassa Mario ajunngikkallarmat. Mario, susarpisi taamanikkut aappariikkassi? Oqarsinnaavunga. Sunngiffissinni immaqa taanna. Tassami. Oqarsinnaavunga assigiinngitsorpassuartigut suleqatigiilluarnissimavugut. Aamma soorunami perorsaanerup tungaatigut aamma ikioqatigiittussaagaluarluta tassuuna immaqa isumaqatigiippallaarneq ajorpugut. Kisianni politikkikkut aammalu inuiaqatigiinni suliniarnitsigut ikioqatigiissimaqaagut aamma suleqatigiilluarsimavugut. Taanna maqaasisaqaara Mario pikkorissorsuummat soorlu aamma suliatsinni tunngasunik oqaloqatigiilluarsinnaasimaneq assorsuaq taanna maqaasisarpara. Tassa taamanikkut partiilersuutinngikkallarmata? Suu. Immaqa partiilersuunerup nalaaniittuugaluarpat immikkut aamma partiiqarsimassagaluarpugut. Uanga taanna ataqqisarpara inuup nammineq isumaa. Aappariikkaluarutaluunniit imaassanngilaq aappani taama isumaqarama aappaa taama isumaqassasoq. Soorlu perorsaaneq taavara. Aamma perorsaaneq taamaappoq. Assigiinngitsunik perorsaaneq. Aappaa nukatsitsisoq, aappaa sukanganeq, sukanganerusoq. Imaluunniit aalajangersimanerusoq. Soorlu tassani aamma assigiinngereerput. Imaat utoqqaat illuanniinnermut taanna nuannarinnera uiulaarlara, tassunga uiuteqalaarlanga. Ja. Tassa utoqqaat illuanniinneq uanga imaattoqaara. Atorfissaqartipparput. Isumaqarpunga. Soorunami inuit tamattaanngitsoq pisinnaatilluta utoqqaat illuanut piniaannarluta pinavianngilagut. Kisianni aatsaat atorfissaqartikkutsigu misigisimagutta ilumut nammineq sapilerluta. Isumaqarpunga utoqqaat illuat assut pingaartoq. Kisianni aamma tassani ippigiatuuteqartarpugut, taanna miserratissaanngilaq. Pissutigalugu tassani illoqatigilersarpagut uagut ulluinnarni attavigissimanngilluinnaqqissaakkagut. Aammalu eqqarsartaatsigut, taatsigut immaqa imminnut ungasittupiloorujussuit. Aammalu angerlarsimaffimmitsinni soorlu nerisassiortarneq qanoq iliuuseqalaartarneq maqaasinarput. Aamma inunnik allanik illoqateqarneq imaannaanngilaq. Sungiunniagassaavoq. Ilaannilu oqimaatsutut kiserliornartutullu. Misigiffiuvoq aamma utoqqaat illuat. Kisianni taamaakkaluartoq pisinnaajunnaarsimasunut isumaqarpunga taanna angerlarsimaffik assut inuiaqatigiinni atorfissaqartinneqartoq aamma suli utoqqaliartortillugu inuiaqatigiit atorfissaqartinneqarnera minnerulernavianngitsoq uanga isumaqarpunga. Utoqqarpassuit maani takusarpagut angalaartut aqqusinikkut. Ilaanni takusaqartarpit massa isigiarsukkaluartut? Tamakkua piukkussinnaallugit utoqqaat illuanni tariaraluarnersut. Soorunami pinngitsoornanga ilisarisimasaqarpunga utoqqaat illuanniittariaqarsorusinnaasannik ilaa pisariaqartitsigaluartunik. Kisianni tassa inuk pinngitsaalillugu utoqqaat illuanni pitissallugu aamma taanna tulluartuunngilaq. Taanna inuup nammineq aalajangertariaqarpaa. Aamma arlallit maanga pisarput soorlu misilillugu ilaa. Oqattaarusuppaat utoqqaat illuanniissinnaanerlutik. Isumaqarpunga amerlanerpaarpaat aalajangertaraat aap utoqqaat illuanniissinnaavunga. Allatut ajornaqaaq, angerlarsimaffinni sapilerpunga. Taava utoqqaat illuat qinertariaqarpara. Aamma tassani ajunngilaq. Taama oqarlutik inissittarput. Tassani aamma utoqqartartut ila sapilivikkaluarlutik oqarnaveersaaginnartartunik. Ilaatigut oqarnaveersaartunilluunniit uanga taarusunngilakka. Ilaqarpugut utoqqaat illuat sutorujorujussuaq ersinartutut isigigaat takorloortaraat. Uanga nammineerlunga naapinnikuuakka arlallit nammineq inuutilluta utoqqaat illuanni pissanngillat. Kisianni aamma arlaqarpoq uanga inassimasakka. Taavalu tamatuma kingorna utoqqaat illuannilereerlutik. Taava qujaniartarput nuannaarutigalugulu utoqqaat illuanni pigisartik aalajangersimagamikku. Mette, tassa isumaqarpit ilaanni inuit ilaasa utoqqaat illuat isigisaraat soorlu toqunnissaminnut alloriarneq kingulleq. Taamaattumik ersigisarlugu nuunnissartik tassunga. Suu. Uanga isumaqarpunga taamanna ilaatigut taama isumaqartittagunarpaat. Tassami inuunitsinni immaqa, qanoq oqassuunga. Periarfik kingulleq immaqa ilaatigut taama isigisarpaat. Taanna isigiarsunnerit maannakkut taanna kingulliutilaariartigu minutsit amerlanermata. Ja. Imaattoq. Qanoq illit tassuuna tunngatillugu annertuneq itisilersinnaaviuk? Ja, uangaana Issaq raatiukkut apersorneqarama, tassami oqalualaarama, taanna ilanngussimavara. Isigiarsoqatinnik assut naapitaqartarnissatsinnik. Naapitaqartarnissaa kissaatigigaluarlugu soorunami peqqissumik ilaa isigisumik aqutsisoqarluta. Maani isumaqarpunga illoqarfissuarmi isigiarsuttorpassuusugut. Taavalu uagutsitut taamatut isigiarsuttut ilaatigullu tappiittut naapissinnaagaluarutta oqaloqatigiilluta immaqa angalaaqatigiissinneqarluta. Soorlu nalivut, ilaa oqarta nalivut. Ilagalugit Danmarkimi soorlu taamaattumik peqarpoq tappiittut peqatigiiffiat Dansk Blindesamfund. Taakkunannga uanga ilaasortaagama sapaatip akunneri tamaviisa imaattunik pornimik. Tassa uanga nammineq kissaatiginikuuakka Familie United pisartagariumallugu. Immiuttarpaat pornit marluk, aappaa uunga ikkusimagakku aana aappaa. Immiuttarpaat nassiullugulu uani takusinnaavara taakkua adressiat. Uanga akilerneq ajorpara nassiunnera. Taava imaalillugu uani nassiuttarpaat aana uanga adressera. Taava uanga imaattoq mumillugu. Taava nassiutissavara taakkua nammineq akilissavaat. Soorlu aamma isinnik suliaritiinnarlunga, tassa aallartiinnaleraluaraannga tilfældiusunik ingerlaqateqartillunga. Taakkua tappiittut peqatigiiffiat Danmarkimi ikiornikuugaannga ilaqartillunga aqqutaa tamaat, taavalu aqqutaa tamaat tassunga. Taassuma aqqutaa tamaat ila billetsia opholdia akilerlugit uterneralu. Tassa taama aamma nalunngilarput aasaq manna qanoq tappiitsunut nunatsinniittunut ikiuunniarsimatigisut. Maani tappiittut isigiarsuttullu isumaqarpunga puigorsimaneqarpallaalaatsiartut. Soorlu tusilartut aallunneqartarput, sungiusarneqartarput. Kisianni tappiitsunut isigiarsuttunullu qanoq iliuuseqanngippallaartutut isigaakka. Uanga aamma nammineerlunga maqaasarpakka. Immaqa ataatsimoortaraluarutta oqaloqatigiilluta, misigisatsinnik paaseqatigiillutalu iluaqutaanerusumik, iluaqutaasussamik nassaarsinnaagaluarpugut. Allanut taamatut ilittut atuaqartunut eqqartortarnikuuvugut tamakkua, eqqarsaat-. Uagut tassa taamaattugut, aap, kisianni naapinneq ajornermit, nammineq isigisaqarani ilassarsiorneq ajornartorujussuuvoq. Taamaattumik oqarpunga, Ataatsimik siulersuisoqaraluarutta soorlu siunnersortimik ilaa. Isigisalimmik. Taavalu taassuma katersortarluta. Taava naapinnissarput, qanoq iliornissarput, tinnu siunnersortarluta, ikiortarluta. Isumaqarpunga uagutsinnut oqilisaataasorujussuussagaluartoq. Aammalu nuannaarutaassalluni. Tassami isigisaqarani nuannaarutissat sammisassallu annikeqaat. Porni, radio. Fjernsynersinnaanngilagut. Taamaattoq Qanorooq imaluunniit kalaallisut aallakaatitsisut eqqaaniittarpunga tassa tusarnaarlugit. Kisianni issanngunartaraluarpoq takusinnaanagit. Aamma siornatigut atuartarsimasaqaatit. Atuakkanik. Kaassuunik. Ilaana. Qallunaatuunillu. Qallunaatuunillu. Massakkut tassa soorunami maqaasisassagut aamma ujarlersinnaannginnami massakkut nammineerlutit. Ilaanarsinnaannginnama atuarsinnaanngivippunga. Allassinnaanangalu. Aamma ikinngutikka allaffigisartakkakkalu. Maqaasivakka. Ilaqarput aalajaattorujussuarnik suli allattuartartunik, kisianni tassa ilarpassui aamma akineqarneq ajorput. Aamma tupinnanngitsumik tammariartorput. Aamma uagut allakkaluarluta akineqarneq ajorutta aamma qanoq oqassuugut. Taakkua qimakkiartulerissavagut. Inuit ilaat isigisaarutigiuttarput allaat qaamanerluunniit takusinnaajunnaarlugu illit. Qaamaneq takusinnaavit? Qaamaneq suli takusinnaavara aamma qalipaatit sakkortuut immikkoortilaarsinnaavakka kisianni annikitsuararsuarmik. Tassa sisamariarlunga pilatsikkaluarpunga kisianni ajoraluartumik tassa sunniusimanngillat. Ajoraluaqaaq. Neriuttuarpunga tappigivissanaga. Suna tamarmi taartunngornissaa annilaanngisaqaara. Tassa tamakkua imaattut tappigivissimasut ilaat oqaluttarput. Misigissutsit allat saqqummereersartut soorlu issiutit tutsaanerulersartut imaluunniit allatulluunniit misikkariinnerulerlutit. Taamaalluarsinnaavoq, taamaassinnaavoq. Uanga aamma siussarikkama qangali. Siutinni akornuteqarsimanngisaannarama. Siussarissorujussuuvunga ilaanni ilama tupigisarpaat qamani issialluta nipilersortuuteqaatigut ingerlassimaluunniit fjernsyni uanga telefonit tusaasinnaasarakkit. Malussarippunga aamma inuppassuit ilaatigut takujuminaatsittarpaat taama isigisaqanngitsiginera. Tassami uanga sapinngisanni namminersorniarneq assut pigigakku. Sungiunniarsaralugit sumiippat soorlu. Sumiippat tamakkua ikiortinneq annerisuugakku ajornanngippat nammineerusukkaluaqigama. Misi tassa immitsinnut isigaagut. Isigisinnaavunga? Isigisinnaavakkit. Uanga isigisinnaanngilakka kisianni nalunngilara akini issiasutit. Tassa usorisarpigit inuit taamaattut isigisaqartut suli? Soorunami. Soorunami. Usoqaakka aamma soorlu. Ilaanni itertarpunga samanerujussuarmiillunga. Ilaanni soorlu qulliit ikikkukku immaqa qulliit ikissinnaagaluaraanni makkulu suusut takullugit. Kisianni ullorpassuit aamma imminut tuppallersartarpunga. Ukiorpassuit pilluarlunga, sulillunga, isigisaqarlungalu inooreersimagama. Aamma inuit allat atortagaat aamma naammagalugit atortariaqarlugit imminut tuppallersartarpunga. Mette, qujanarsuaq pulaarsinnaagakkit. Ilissilu, qujanaq aggerassi.